Қалжың, қалжың. Шаршаған жоқсыңдар ма? Так, кешімді. Вот самый неспотевший. Көрдіңіздер ма? Халтурил, сзади стоял. Есіміңіз кім? Самар. Қай қалада? Қызларда. Қызларда да билеген ба не? Аппақсыз ба сіз қызларда сөйтеді? Билейсіз ба? Келесіңе? Точно? Давайте онда былай істейік. Ханымдарыңыз қайда? Бір-бір ханымдарыңызды шығарыңыздаршы осы сахнаға. Енді бүгін мереке ғой бұл. Бал. Қайдасыздар? Келіңіздер.